Sebagian jamaah haji asal Kabupaten Pesisir Barat mengalami penyakit flu dan batuk. Hal ini diakibatkan kondisi cuaca di Arab Saudi yang panas sehingga mempengaruhi kesehatan jamaah. Akibat kondisi cuaca panas di Arab Saudi yang tak biasa dialami jamaah haji asal Indonesia, mengakibatkan sebagian jamaah haji asal Kabupaten Pesisir Barat mengalami penyakit flu dan batuk. Berdasarkan laporan jamaah yang sedang melaksanakan haji di Arab Saudi, rata-rata suhu di Tanah Suci saat ini berkisar antara 41 hingga 43 derajat Celcius. Namun demikian, hingga kini kondisi para jamaah berangsur membaik dan mulai terbiasa menghadapi cuaca panas di Arab Saudi. Hera Rohmawati, Kepala Seksi Penyelenggara Haji dan Umroh Kementerian Agama Kabupaten Pesisir Barat menyatakan, secara umum kondisi kesehatan jamaah haji Pesisir Barat dalam keadaan normal dan jamaah tidak ada yang mengalami penyakit serius dalam mengikuti rangkaian kegiatan haji. Saat ini jamaah haji asal Pesisir Barat melakukan umroh wajib dan sedang mempersiapkan diri untuk pergi ke Padang Arafah pada Senin depan untuk melakukan rangkaian wukuf dan pelaksanaan ibadah haji lainnya. Hera berharap dalam pelaksanaan rangkaian ibadah haji, jamaah haji asal Pesisir Barat menjaga kesehatan dan pola hidup yang sehat guna terhindar dari penyakit sehingga pelaksanaan ibadah haji dapat berjalan hikmat dan lancar. Untuk mengalami batuk pilek rata-rata kena, tapi tidak cuma batuk pilek biasa aja. Karena terlalu kondisi di sana dan keadaan karena sangat panas. Apakah ada jemaah haji yang mengalami sakit lainnya selain pilek itu? Tidak ada. Jamaah haji asal Pesisir Barat direncanakan akan kembali ke tanah air pada 23 Juli mendatang. Ia berharap pelaksanaan ibadah haji tahun ini tidak mengalami kendala. Di antara jemaah KW yang terserang penyakit flu pilek, mudah-mudahan ini tidak terlalu lama akan sembuh kembali. Hari Senin besok, seluruh jemaah calon jemaah haji akan bergerak menuju Padang Arafah untuk melaksanakan rangkaian wukuf dan akan ibadah-ibadah wajib dan rukun haji. Dari Pesisir Barat Buyung, Tudesren TV Indonesia melaporkan.